عيد الكباني وروحي. On a organisé ce défilé de mode pour récolter des fonds et pour venir en aide aux orphelins qu'on entretient depuis 8 ans. On a 100 orphelins, des enfants du primaire jusqu'au baccalauréat. Afin de récolter des fonds pour faire face à cette situation. Donc je participe en tant que styliste. كي جينا لهاد ال défilé ما كاش على اساس ان نعرضوا ملابس جديده ولا des marques، العكس جينا على اساس عمل تطوعي للاطفال، وكانت vraiment حاجه بزاف مليحه.